here, we are proud. We want the world to come to us and be a part of our hopes, of our dreams, of our new beginning. We will make a different start. We will now open up our door, a city like you've never seen before. Come feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment, we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smiles to the world. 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 Naga smiles. Naga smiles to the world. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Sa tuyang pag-urulayan, ang mga proyekto kang syudad. Sa tuyang tukaron, ang mga impormasyong pangkauswagan. Sa mas pinahiwas, asin pinausog na programa, kan lambang na genyo. Ang Dagangunyan. Dagangunyan. Kada Sabado, alas 10:30 pagkaaga. Kay ba, sinda kakamping Allen Riondaga, asin kakamping Nick Motos. Ang Dagangunyan. Sa pasada kan mga bareta. Mga empleyado kan syudad ipapasairarom sa drug test. I stay away from drugs. Ini ani kaanom na tataramon na nakapalaman sa 10 Little Things a proud na Genyo should do na pinagsurat ni Alcalde Jan Bongat. Kaya inaangat kan alkalde ang mga opisyal asin empleyado kan syudad na voluntad na magpasairarom sa drug testing. Asin kung magsayuma, subject for random drug testing ang mga ini. Sinasabi sa sarong lay na ansi-insay man na mga empleyo sa gobyerno ang dapat malinig asin dae nagagamit nin illegal na droga. Actually, pa-research ta si Mr. Bob Ursua asin nahilingani na pwedeng mag-random drug testing ang gobyerno kabali na po ang gobyerno lokal kang syudad. Tapos ang maximum penalty palan pag talagang positibo is dismissal. First offense dismissal tulos. Ngunyan pigangat ko ang sa tuyang mga pag-iribarig di sa City Hall. Kung pwede mag-volunteer na magpa-drug testing. Sinabi kan alkalde na papanginutan niya ang pagpapasairarom sa drug testing. Asin susundan man kan mga department head, dakul man ang mga rank and file employee ang voluntad na nagpasairarom sa drug test. Gulpiyon manggirawe, asin maugmanindang inako na kita talagang ang kampanyata paglaban sa illegal na droga sa enterong Naga, dapat magpuon digdiyo sa City Hall. Mientras tanto, suportado man ni Vice Mayor Nelson Ligacion ang statement asin paninindugan ni Alcalde Jan Bongat na magpasairarom sa drug testing ang gabos ng mga opisyal asin empleyado kan City Hall. Maot ko munang magpaabot po ng suporta duman sa statement po ni Mayor Jan Bongat kasud manunungod po sa pagkondusir nin drug testing sa mga empleyado po kan lokal na gobyerno po kan Naga.
Katagod kay ini, pinagkonfirmar man ni Mr. Allen Riondanga, Pamayocan City Events, Protocol and Public Information Office o CEPIO, na ginibo na ang voluntary drug testing sa Mayor's Office. Kan aldaw nin Martes, siring man ang mga opisyal kan sangguniang panglungsod sa City Hospital kan aldaw nin Miyerkules. Ini po pinagmaray kasi itong alkalde, tangarig pong ipahiling sa interong syudad na never we will tolerate ini pong mga kasong siring, lalong na po na may sarong empleyado kan syudad na naimbwelto sa illegal na droga. Mientras tanto, ang si isay man na empleyado na magpositibo sa illegal na droga, ang papatawan in kastigong dismissal sa serbisyo. Para sa Nagangunia News, Myra Revilla. Pamayocan Sid Montessori kan Naga nakaresibinin onra. Pinagbisto si Mrs. Elsie Romano ang Pamayocan Sid Montessori kan siyudad kan Naga kan sarong grupo na nagpapahalaga sa dekalidad na edukasyon para sa kaakian. Aldaw nin Lunes kan ipresentar ang onra. Plaque of recognition is awarded to Mrs. Elsie Maria M. Romano, LGU Naga City, as Bravo Awardee for sustaining the delivery of quality education of the very young children and empowering the preschool teachers. Given this 9th day of June 2015 at Johan D. Hall, Security Bank Center, Ayala Avenue, Makati City, Philippines. Signed, Rica F. Baelio, SAVP Head, and Rossi D. Go, President of Zonta Club of Makati. Sa entrevista kada Nagangunia News, ikinaugma ni Mayor John Bongat ang siring na bagay, ang pagpapahalaga kan syudad sa dekalidad na edukasyon sa mga kaakian sa lumbod na edad, ang saro sa prioridad kan liderato kan alkalde. Naugma kita lalo na ngayon na K-12 na kaipuhan sa amay na edad 3 to 4 years old. Preparado na ang aki para sa kindergarten. Di pwede na mapuon sa uno pag kinder. Kaya lalo tampig pusog ang sa tuyang Educare program sa 27 barangay kan syudad. Tapos pigpapakusog ta pa ini yung Sid Montessori Education di diyo sa syudad. Igwa na po sa Tinago, igwa pa di diyo sa City Hall ta. Nahilinta itong paglangkaw kang enrollment. Kaya nga ni baga ninhuli ta naglalangkaw ang enrollment. Nag-expand na ba kita last year. Tapos ngunyan padagos na in fact data na na-accommodate si iba, pero pigilin ta kung paano ta mas mapapakaray ini yung Educare system. Para sa Nagangunia News, Jeff Achas. Mga opisyales kan DPWH nag-aparisir sa sesyon kan konseho. Ang mga opisyal kan DPWH 2nd Engineering District anagin bisita sa regular na sesyon kan sangguniang panlunsod kang Naga. Sa paagi man rin sarong imbitasyon. Obheto kan imbitasyon iyo na maaraman asin ipaaram sa sanggunian kung ano na ang ginigibo kan DPWH sa Riverwalk Project kan siyudad ni Naga. Pag-imbita ta po sa Department of Public Works and Highways sa paagi po ni Engineer Roses o kaya ni Engineer Rick Ragrario, tanganing i-update po kita ka itong nangyayari pong project dyan po sa Naga River. Bako lang po itong revetment, kundi lalong-lalo na itong inaasahan tang Riverwalk. Ang Riverwalk Project ang saro sa proyekto na ipinagtutulod kan syudad na igwanin milyones pesos na budget. Kasabay man kan flood control asin man revetment project ni Congresswoman Leni Robredo para man sa River Revitalization Program kan syudad ni Naga. Para sa Nagangunia News, Myra Revilla. Public hearing dapit sa septage fee kan Metro Naga Water District, mayo paning resulta. Day patapos asin mayo panin resulta ang ginibong public hearing dapit sa septage fee kan MNWD kan nagtalikod na simana. Huli taday pa man naaprubahan kung gurano talaga ang babayadan kan mga konsumidores kung in kaso marilisar ang septage project kan water district. Ini ang rason kung tano ta pinag-imbitaran kan sangguniang panglungsod si Mr. Willie Prilles, ang City Planning Officer kan syudad. Saro pa pong importante na tutukaran ngunyan itong report po ni Mr. Willie Prilles as to the conduct of the public hearing
na ipinaapod po kan LOA in connection man po kan application kan MNWD as to the septage fee na i-imponer in kaso magpo na po asin mapo na si septage treatment facility project. Mautang maaraman ano si nangyari po kan public hearing, ano si mga unresolved issues. Ang totoo po kayan igwanang nainot na written report si Mr. Willie Prilles alagad tutukaron naman po ini giraray araachan. Among others naman po sa mga unresolved issues, itong manunungod po sa septage fee rate taan sabi po baga kan MNWD nasa 2 pesos and 72 cubic meter pesos per cubic meter si magiging singil po. Although kan hiniling ta po si records kan pigiulayan pa po si ordinansa, si representation sa satuya nasa 1 peso and 83 centavos per cubic meter. In other words, igwa pong paglangkaw na nasa 89 centavos. Dahil pa po nare-resolveran ining issue na ini ninhulit gusto tang maintindihan kung ano ta nagbago. Para sa Nagangunya News, Jeff Achas. Mga proposal para sa waste management as in power energy, ipig presentar. Sa paagi kan imbitasyon kan lokal na gobyerno kan Siyudad na Naga, asin kan Naga City Power Commission, pinagpresentar na sa mga opisyal kan siyudad, sangguniang panglungsod members, mga membro kan media, asin mga stakeholders, kan maniba-ibang kompaniyan sa indang project proposal. 23 na mga presenters ang pinagtawanan in pagkakataon na ipaaraman sa indang proyekto, investment capital, disenyo, asin iba pa para sa waste management, asin power energy project. Pagkatapos kan presentasyon, naghapot ang 5 miyembro kan panel of interpellators kung igwa nin gustong linawon. Sa entrevista kan ang Nagangunya News kay Engineer Joel Martin, ipinagpahayag ka ini ang kahalagahan kan tiripon. Activity ini July 8, mapumpo ini alas 8 ng aga, abot na po ini yung siguro abutong kitang mga 6:30 nimbangi. Igwa po kita ng 20 to 25 proponents para po duman sa 4 na project. Inot po itong sa upgrading, re-engineering ng Balatas Dam Site. Pandiwa po dyan si Waste to Energy Project sa San Isidro. Pantulo po si Healthcare Waste Management Facility sa San Isidro man po ini. Asin si pangapat po si Solar Power and LED projects po kan City. Mahalaga ang presentasyon na ini, sigun man kay Miss Michelle Padua Hornby, ang chairperson kan Naga City Power Commission. So mahalaga po para sa Naga para maging ready naman kita kung ano po ang next steps for renewable energy and other things that we can do with our waste para makatabang sa energy sustainability kang Naga City mismo. Mientras tanto, pinagmarhay ni Alcalde Jan Bongat, nagibunan forum asin presentasyon kan Lambang Saro sa atubangan kan mga opisyal kan syudad sa pangingenot niya. Sangguni ang panglungsod members sa pangingenot man ni Vice Mayor Nelson Ligacion, mga department head, Power Commission, media, stakeholders asin iba pa. In different categories, saro dyan itong re-engineering of the dump site. Ikadua, itong hospital and hazardous waste, paano yan, igong mga technology kayan na pwedeng maresolveran ini na makatabang sa mga hospital. Tapos ini yung waste to energy, tapos itong solar and LED proposals na pwede makapapaba sa bayadan sa kuryente dito sa Naga, and also to promote overall the Green City project of the City Government of Naga. Para sa Nagangunya News, Myra Revilla. Presentasyon kan waste management as in energy project, magiging giya kan syudad. Ang ginibong presentasyon kan mga kompanya dapit sa waste management as in energy project proposal ang magiging giya kan syudad kan Naga as in mga stakeholders. Siring man rason kung tano ta pinag-imbitaran ang mga investor na ini na makapag-introdusir kan sa inang project proposal. Si City Administrator Florencio Tamongoso Jr. ang kaibanan man ni Alcalde Jan Bongat sa ginibong forum as in presentasyon kan mga kompanya sa sarong hotel sa syudad ni Naga. Sa entrevista kan ang Nagangunya News kay City Administrator Florencio Tamongoso Jr. Actually, si purpose kasuugma is to gather all stakeholders
para po madangog ninda what are the options available to the city in terms of hazardous waste, in terms of solid waste, saka si alternative energy. Ito po will guide us para po ma-finalize so inaapod na terms of reference na to be approved by the Sanggunian, and eventually will lead us to the bidding kung ano so appropriate na technology, appropriate na proposal na subo po sa pangaipukan sa tuyang syudad. Isinaysay man kan administrador kung piraan sa indang pinag-imbitaran. Ang inimbita ta po duman is 23. Ang kung di ko napapasalaan nakaabot 15, pero may naghabol na 2 o 3 ito. They were expecting na abutong kitang late in the afternoon, but 4 o'clock natapos na kita. So sabi mi na lang sa inda is for them to submit the final proposal and the letter of intent para po ma-incorporate na giraray duman sa matrix na gigibuon ta para ma-compare si gabus na presenters. Oo, kasi niresent ta si contract ninda, kaya it doesn't prevent them from participating again. Kaya inako tamang giraray sinda, pero the way things are, si presentation ninda garama man na bago, except na ang sinasabi nindang paulit-ulit is may bago sindang financier na iyan po sa puntong ini di pa man sa tuya relevant, kasi we will come to the details pag naggibo na kita kang inaapon na due diligence on our part. Actually, mamangkayang ban na inimponer, ang pinagmando lang sa tuyakan Sanggunian is to rescind the contract. Mientras tanto, pinagkonfirmar kan opisyal na nakatalaan na mag-atindir sa sarong tiripon duman sa siyudad kan Baguio ang Technical Working Group kan siyudad ni Naga. Iyan po si aatindiran na Engineer Martin, Engineer Palmiano, and the rest of the technical working group sa Baguio. Taigwa pong paapod kaya ang DENR kasi igwa na naman ang bagong mga impositions. Actually, iyan po kita medyo nakakaabala man kasi last year pa kita nakasubmit kang si 10-year plan na duly approved naman nga ninda. But the other week may nagabot pong communication na pinapaapod giraray si mga imbuelto sa pag-ibok ang plano, tamay bago da ang templates na ipapasunod na naman sinda, nakaipuhan nga nindang irebisar si previously approved na 10-year plan. 16, 17, 18, 19. Day ko lang po sure kung day magmaray ang panahon ta Baguio po ang venue kang si workshop ninda. Kung day po ko napapasala yesterday, medyo matubig ang Baguio. Sabi nga ni ngunya naaga sa market si mga produkto po nga haling Baguio, si ibang ralapa si nagarabot nababada sa tubig. So hopefully po magmarahay ang panahon and madagos na si workshop tangan hindi naman kita maabala. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla. Mga computer peripherals tigawad kan lokal na gobyerno sa Naga City Police Office. Tiggawadan in printers kan lokal na gobyerno ni Naga ang Naga City Police Office sa pamamayo ni Police Superintendent Narciso Damaso Domingo kan nakaaging Lunes sa People's Hall. Pinanginota ni Alcalde John Bongat ang pag-turnover kan 15 Epson L120 colored inkjet printer na makakatabang na maray sa mga transaksyon sa loob kan police office. Katulo po, hindi po big turnover na po mga printers. Ano po, yan po request kan Naga City Police Office. Yan po part kang sa indang procurement plan against the 2.5 billion annual budget allocated in the 2015 budget of the City Government of Naga for the Naga City Police Office. Nagpaabot manin pasasalamat ang Naga City Police Office sa lokal na gobyerno ni Naga. Nagpapasalamat po kami kay Mayor Bongat sa binigay niyang mga printers. Ini pong mga printers pong ini dako lang tabang na maray po sa muya. Ini mapapabilis mi ang mga hagad yung mga clearances, itong pagigibo ng report. Dako lang tabang po talaga ini. Dako lang pasalamat kang Naga City Police Office po kay Mayor Bongat.
Para sa Nagangunya News, John Breeze. Sa tuyang pag-urulayan ang mga proyekto kang syudad. Sa tuyang tukaron ang mga impormasyong pangkauswagan. Sa mas pinahiwas asin pinausog na programa kan lambang na genyo. Ang Nagangunyan. Nagangunyan. Kada Sabado alas 10:30 nin pagkaaga. Kay ba sinda kakamping Allen Riondaga asin kakamping Nick Motos. Ang Nagangunyan. Local Literacy Coordinating Council, Binilo. Primerong meeting, Ginibuman. Ginibo na kan aldaw ni Nueves ang pinaka-primerong meeting kan Local Literacy Coordinating Council na kung sain natugda sa paagin sa Executive Order ni Alcalde John Bongat kan Marso 10, 2015. Sa pagipag-olay kan ang Nagangunyan News kay Alcalde John Bongat. Ayo, bali ngunyan iyo ang pinakainot na meeting kang Naga City Literacy Coordinating Council. Bali iyon ni ang policy making body pag-abot sa mga programa kan syudad. Sa pag-abot ng basic literacy tapos functional literacy. Ang basic literacy itong pag-empower sa mga tao na tatausin da magbasa, read and write itong functional literacy ini manungod sa pagiging produktibo o kapaki-pakinabang na miyembro kang sa tuyang sosyedad. Abot sabihin gabos kita igwang maray na direksyon sa buhay kung paano yung ginigibo kang syudad in various areas of intervention. Araw kang health and nutrition, housing and urban poor, education, arts, culture, and sports development, livelihood, business development, and human and sectoral advancement, public safety, peace and order, cleanliness and environmental protection, transparency, accountability, and good governance. Itong pig-apot ng Help Your City. Ito ang focus kaniyong literacy program. Kung paano magiging katuwang para sa ang lambang saro sa pangkainteruhan na pag-asenso kan mga pamilya, siring man kan interong komunidad kan sa tuyang syudad din Naga. Sinabi kan alkalde na igwang budget na nakuha ang syudad gikan sa DSWD asin may importanteng tatagamahan kan budget na ini. Ko kitang kuha from the DSWD na 11 million pesos worth of scholarships because the city of Naga was saro kita sa nakakomplete duman sa mga requirements kang DSWD. Part na ini kang BUB ay garo program na tapos itong programa para sa mga 4Ps. So ang priority digdi itong mga aki kang mga members kang 4Ps digdi sa syudad din Naga. Kung kulang yan, pwede man maghanap ang ibang mga youth 15 to 30 years of age under the Abot Alam program. So kaya pig-organize tangon yan pa lang ini mga out of school youth na unemployed. Tayo makita ang existing out of school youth organization itong NOSYO. Pero sinda to naka-enroll sa mga ALS programs itong sa ALS. Pero itong 15 to 30 pero di man diyan naka-enroll, di man sa eskwelahan tapos mapantrabaho, may agom sa Mayo. Iyan ang titipon lilistatangon yan sa 27 barangay kang syudad. Ang gigimon na digdi, we will invite them na maging scholar kang syudad sa mga various TESDA courses, NC1, NC2, na funded man kaniyong mga kwarta na sa DSWD sa TESDA. Tapos sa local government of Naga because we also have 10 million peso scholarship fund. Tapos nagtatabang pa digdi ang mga barangay. So kung mahiling ta digdi sa City College of Naga igo dyan mga barangay scholars. Apera ka to mga city scholars ta. Tapos ikaw makita mga estudyante na sa ibang lugar na
siguro scholar man kang ibang mga munisipyo na digdi man nagaklase sa City College of Naga. So, maog makita igo kita mga pundo na pwedeng gamiton para sa pagtaon ning mas halangkaw na kapasidad lalong-lalo na sa mga kaubenan digdi sa tuyang syudad. Para sa Nagangunya News, Jeff Achas. Senior Citizens Affairs Office, tigawada nin onra kan DSWD. Nagtaong onra sa syudad ni Naga ang Senior Citizens Affairs Office sa Survey on Administration, Program Services, Facilities and Safety, Reaction of Senior Citizens kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Standards Bureau. Mismong si Councilor Greg Abunal, sangguni ang panlungsod chairman for the Committee on Senior Citizens, ang nagbasa kan citation. Formal ining pigpresentar kay Alcalde John Bongat ka nakaaging Lunes. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Mga Frances na interns yaon ngunyan sa syudad ni Naga. Nagbisita sa mismong opisina ni Alcalde John Bongat ka nakaaging Webes ang magkakapirang estudyante kan Ecole des Mines de Ales hali pa sa nasyon kan France. Sinda na sa syudad ngunyan para sa sarong immersion as in internship program sa Erarom kan Gawad Kalinga. Nag-visit po kami ngayon kasama yung mga French volunteers ng Gawad Kalinga para mag-courtesy call po, para ma-introduce po yung mga bata kay Mayor John at para makita din po ni Mayor na may mga volunteers kami na gusto tumulong po sa mga Gawad Kalinga sites namin sa Balatas at Del Rosario. So nandito po sila mga isang buwan po at dyan sila nakatira sa mga pamilya at tutulong po sila magtrabaho, magrabos, nagfa-farm po sila at nagbe-build din ng mga bahay. But more importantly, sa hapon, after school, or sa mga walang pasok, naglalaro sila sa mga bata. Sindangon niya nakatinir sa magkakapirang GK community sa syudad asin imbuelto sa mga programa para matabangan ang mga least economically resilient communities o LERCs. Sigunman kay Alcalde John Bongat, ang pagbisitang ini dakulang tabang naman bako sa nasyon kundi sa Naga na saro sa indang napiling syudad. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Sectoral consultation as in workshop, pigkondusir kan CPDO. Nagpaapo din sarong sectoral consultation meeting as in workshop si City Planning and Development Officer Wilfredo Prilles Jr. para sa miyembros kan Peace and Order Council. Mayor na pinag-orlayan ang manungod sa Comprehensive Land Use kan syudad para sa taong 2015 hasta 2030. Ang objeto po kaya ay update sa tuyang land use plan. So natapos mi na si kababaihan, kaakian, health, si the other day itong housing in urban sector. Ang intention po, makakuha kami ng inputs, tanganing magiyahan kita kung ano ang pinaka-optimal na use kang sa tuyang daga as a resource. Digdi kaya sa Naga, 8,448 hectares ang sa tuyang territory. Dahil man nagdudugang ang sa tuyang territory, fixed yan. Bakong araw yung populasyon na taon-taon may naduduga, may nagdadagdag, ang territory, land area is the same. So ang challenge is that dahil ang projection kaskas ang satuyang population growth baka madugangan maging 300,000 kita by 2030, 15 years from now. Ano ang pinakamaray na paggamit sa dapat ang mga settlements, itong mga subdivision o maistara ng mga taga-Naga sa inso protected area, sa inso mga infrastructure, mga bagong tinampo, tanganing mangyari itong subdivision development. So ini ang mga bagay na pinag-uurulay nigdi. Susundan po inining pag-urulay giraray itong 5 mayor na sektor. Tangani pag nabilog mi na ini i-submiter mi sa CDC for endorsement sa sanggunian. Tangani kung aprobaran kay sanggunian di makakasubmit na kita sa national, maaprobaran po ini. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Mga bagong opisyales kan Girl Scouts Naga City nanumpa na. Nanumpa na kan suudma ang bagong opisyales kan Naga City Girl Scout Council kung saan naging inducting officer si Alcalde John Bongat. Ang pag-ilihir sa bagong council board kan Naga City GSP, ginigibo pa katapos nin 3 taon. Para sa taong 2015 hasta 2013, si Dr. Norma S. San Jose ang masirbing council president. Sa entrevista kay San Jose, sa iyang pigbiklad ang mayor na aktibidades kan Naga City Girl Scout Council sa ngunya na taon.
first council board meeting will be conducted on July 25. That's a Saturday. So we will be inviting all the officers and the 18 members at large, including the actually in that said meeting we will be organizing the standing committees, where we will have representatives coming from the judiciary, from the church, from the bank, and other civic and religious organizations in Naga City. Okay. During that said meeting on July 25, we will already ride on the senior planning board conference, where students coming from private sectors will be coming to attend the planning. Then we will also invite the school coordinators and the district field advisors conference. That will be on July 25. Actually, next week, as the president and my executive, both of us will be going to Tagaytay for a training of all council presidents and council executives in Southern Luzon. So, ano yung biggest event natin? the biggest event we are going to have will be the we requested the commissioner on program to schedule the division camping at Panikwason. Okay. Division, mga Naga City School. Public and private schools. In Naga City. Sa pagpapadagos kan entrevista kay San Jose, sa iya man ipinasabot ang kagayunan kan pagbali sa Girl Scouts of the Philippines. There are lots of benefits. Actually, I was informing the parents, once you register, once a daughter becomes a Girl Scout member, definitely you are assured of a good daughter, because if they are going to put into practice their promise, the laws of the Girl Scout movement, definitely they are assured of good girls. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Siyudad ng Naga nagpartisipar sa nationwide blood donation drive. Nagkundisir ang sarong bistadong TV network nin blood donation kan sa Udma, parte naman kan sa indang simultaneous as nationwide blood donation campaign. Kung matatandaan, naguna kan syudad ni Naga ang pinakahalangkaw na numero ni nagdonar nin dugo kan nakaaging taon na uminabot sa 341. Alas 11 kan sa Udma akan kumpirmahon kan nasabing TV network na uminabot na sinda sa 240. Sa entrevista sa saro sa mga donors, sa iyang pigheras ang rason kan sa iyang pagdonar. Unang-una gusto kong makatulong sa mga nangangailangan at yung kinakailangan nila ng mga kahit kaunti lang yung naitulong ko na dugo, malaking tulong na yan para sa kanila. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Orientation dapit sa pagpabakuna, inatindiran kan mga paratokdo kanaga. Aabuton sa 300 na mga paratokdo gikan sa mga pampublikong eskwelahan, digdi sa Siyudad de Naga ang nag-atindir sa Division Orientation on the expanded coverage of the school-based immunization. Presente sa Tripon si Alcalde Jan Bongat, OIC DepEd Superintendent William Gando, Rosalinda Intillarillo ang Head Nurse Supervisor kan City Health Office asin iba pa. Katuwang kan lokal na gobyerno kan syudad, iuman ang DepEd, DILG asin man kan Departamento kan Salud, iuman ang Public and Donor Segment Lead sa pangingenot man ni Dr. Marvin Pangilinan na nagkondusir man nin lecture sa atubangan kan mga paratokdo sa Naga City People's Hall. I'm here to impart knowledge on HPV and the vaccination against the virus. For the teachers, it's important po that they know about the virus and the vaccine. Based na rin dun sa experience namin, the school-based demonstration project, na yung parents and learners orientation. So the parents, through the teachers, should know about HPV and the vaccine. Kasi after all, minors pa yung mga anak nila, and everything na ibibigay natin sa kanilang mga anak, dapat po alam nila kung ano din yun. The HPV is the human papilloma virus. So it's the cause of
99% of cervical cancer and causes as well several types of cancer like vaginal cancer, vulvar cancer, penile cancer, and anal cancer for both male and females. Sa entrevista kan Naga Ngunia News, ki Rosalinda Intillarillo, ang head nurse supervisor kan City Health Office. Ngunyan, tangarid nagdi-decline kaya bagang immunization as years by, kaya gusto nila booster dose. So kan 2013, daw ini sa ibang province and cities, and gusto maninda na magkaigwa naman digdiyo. So pigibo ning national school immunization for the adolescent kang 2013. So ngunyan i-start na naman ngunyan from grade 1, grade 4, and grade 7. First time hindi kayo digdi sa digdi po sa Naga first time, pero nagkandak na kaini sa Legazpi ang ibang province. Igwang 19 cities and pirang provinces din ang nagibuan na kaini. So kita digdi naman sa Naga. Sigun man sa nurse, nagkaigon in collaboration ang DOH, DILG, LGU Naga as in DepEd para man sa pagbakuna sa mga kaakian sa grade 1, grade 4 as in grade 7. Katakod kay ini kinaugmama ni Alcalde Jan Bongat ang siring na tiripon hulitaan syudad ang napili digdi na ilansar ang sinambit na expanded coverage of the vaccination na kunhain hagop ang mga kaakian sa syudad ni Naga. Nagod, hindi pong mangyayari dito sa tuyang syudad. Hindi po magiging successful. As in, makatabang para po sa proteksyon na sa tuyang mga kaakian. Taaraw po baga, a sound body is a sound mind. Kung maray po ang salud, nutrisyon, kasatuyan pong mga aki, nagulat na pong lakdang ini para po mas magiging matitibay sila sa loob po kasatuyan mga eskwelahan. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla. Siyudad ni Naga sa liderato ni Mayor John Bongat. Pigbisto kan DSWD na igwang pinakamatibay na Educare Center sa interong Pilipinas kan 2011. Hall of Fame awardee sa Nutrition kang 2012. Kontrolado ang 21% kan gabos na investments sa interong Bicolandia poon kang 2013. Pigdeklarar kan Business Process Association of the Philippines kan 2013 nasaro sa 10 Next Wave Cities kaya nagralaogan sa syudad ang mga darkulang call centers siring kang IBM, Concentrix, as in Stellar. Pinaurog ang agrikultura dalan tanganing maging National Corn Achiever ang Naga kan 2013 as in 2014. Pinapusog ang edukasyon kaya kan 2014 pigbisto kita bilang ikadua sa igwang pinakalangkaw na literacy programs na nagpatibay sa kapasidad kan lambang na genyo. Number 1 in government efficiency and one of 3 most competitive cities in the country as adjudged by the National Competitiveness Council of the Philippines. Asin ngunyan, ang Naga iyon may pinakadakulang ingreso sa Bicolandia sigun sa BLGF, enjoying a runaway 44% share in the total revenues of all cities in the region. And on top of all this, the city of Naga is one of the 10 least independent cities in the Philippines. Sa satuyang pagtarabangan, ang tibay kanagenyo mapadagos-dagos pa. Ipadagos na po! Ini si Mayor John Bongat, ang tiwala nindo, tigmamakulkan ko. Sa tuyang pag-urulayan, ang mga proyekto kang syudad. Sa tuyang tukaron, ang mga impormasyong pangkauswagan. Sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa. Kan lambang na genyo. Ang Naga Ngunyan. Naga Ngunyan. Kada Sabado, alas 10:30 nin pagkaaga. Kaiba, sinda kakamping Allen Riondaga, asin kakamping Nick Motos. Ang Naga Ngunyan. Do you ever think of me when you lie down in your bed of light?
know how you made me believe. You had me caught in every web that you weave. But do you ever think of me when you lie down in your bed of lies? You could never make eye contact. Everything you got was based off of my contacts. You a fraud, but I'ma remain icon stat. Balenciaga's on my boots with a python strap. You was caught up in the rush and you was caught up in the thrill of it. You was with me way before I hit the $250,000 in it. Put you in the crib and you ain't never pay a bill in it. I was killing it, now you got me popping pills in it. I told baby hit you, I said this lookin' buggin', cause I was doing it for us, I told him fuck the public. Couldn't believe that I was home alone, contemplating overdosing. No more coasting, no more toasting over oceans. They say you don't know what you got till it's gone. They say that your darkest hour come before your dawn. But there was something that I should've asked all along. I'ma ask on the song. Do you